Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angutit inersimasut VM tassa angunniunnerat maannakkut ingerlarsuleruttorpoq. Malinnaaffigiligarput tassaavoq kalaallit aamma Mexicomiut unamminissaat. Uani unamminermi kalaallit qaqortunik kiateqassapput, unammissassaat Mexico. Ukuninnga qalipaatinik marlunnik allalersukkanik kiateqarlutik unammissasut. Mexicomiullu inuiattut erinarsuutaat maannakkut tassa appinneqalerpoq. Nipitaata Mexicominngaanniit maanga Nuummut, Aallakaat KNR-ip illutaanut apuunnissaa suli utaqqivarput. Tassa nippannissaata utaqqinerani oqaluttuarisinnaavarput Mexico ippassaq USA-mut unammivoq. Tassani unamminermi Mexicomiut ajugaapput 37-eraarlutik, USA 28-eraartoq. Taamaasillutik tassa ullumikkut kalaallit Mexicomut ajugaasinnaanissaat pingaarutilerujussuartut inissisimavoq, sapaatiuppat finalimut angussinnaanissamut periarfissaq pigiinnarneqassappat. Tassa Mexico marlunnik pointinneqarpoq. Kalaallit ippassaq Canadamut aamma unamminerminni pointinneqarput. Taamatuttaarlu Cuba aamma maannamut aallartilluarpoq. Tassa Cuba ippassaq Puerto Ricomut unammigami 34-eraarpoq, Puerto Rico 17-eraartoq. Taava ullumi siusinnerusukkut Cuba aamma Canada unammipput. Tassani unamminermi Cubamiut 40-eraarlutik ajugaapput, Canadamiut 24-eraartut. Inuiattut erinarsuupput maannakkut tassa atorneqarpoq. Tassa eqqaasitsissutigeqqilaarsinnaavarput nipitaata Mexico Cityminngaanniit aallakaatitsinermut angunnissaa utaqqivarput, taanna Mexicomiit iluarsisussaagamikku. Taava eqqaaqqilaarsinnaavarput unamminerit maannamut ingerlanerat kalaallit Mexicomiullu kissasserlutik piareersarnissaat sioqqutilaannguarlugu. Puerto Rico aamma USA unammipput, unammineq taanna naligiiffiusorujussuuvoq. Tassalu nipaa qujanartumik maannakkut Mexicominngaanniit tusaasinnaalerparput. Mexico kalaallit unammigaangamikkit Mexico ajugaaffigiuaannarnikuuaat, kisianni massakkut Johannes Kreutzip oqarneratut Canadalu Mexicolu siuariartortut ilagigaat, Canada massakkut takutitaat taamaanngilaq, kisianni Mexicokkut suli pissanganarput. Taakkua kalaallit ippassartut arsarsinnaagunik arsartut atorluarlugit aammalu siammasissumik ippassaq målit agguataaqqasorujussuupput kalaallit tungaanniit, taamaattumik arsartut tamarmik takutitsilluarnissaat neriuutigaarput maanngaanniit. Tassa aamma isiginnaartut malugissagunarsivaat kalaallit arsartui arlallit nutsamikkut ippassaq allaanerunikuupput. Tassa ileqquugami nunanut allanut unammisartuni unammeqataaqqaarneq taanna qapertinnermik ilaqartinneqartartoq aakanna nummer 14-imik, nummer 44-mik kiatilik Knud Clausen Skifte. Ippassarniit nujakinnerujorujussuuvoq. Taassuma sungiusimakannereerpaa ila. Suu. Kisianni arsartut arlallit isillattaaleriarpata. Taanna takusinnaagaluarpoq kalaallit isersimaqqaartut Aki Palle Lennert aana arsamik tigusivoq. Akutaana Kreutzmann, Miki A. Heilmann qeqqani arsamik agguaasuuvoq, Minik Dahl Høegh, Lars Ole Lyberth isorliulluni, taava titarnerup killinganiittuulluni Knud Clausen Skifte. Målini soorlu Iisaajugunartoq Isak Olsen. Minik Dahl Høegh, titarnerup killinganut. Aammalu iserteriakkani isertinngitsoorlugu Akutaani Kreutzmann. Mexicomiut målimiittuat assiilluartupiloorujussuuvoq Francisco Molfes. Ippassaq Canadamut kalaallit iluatsippaat sassarnerugamik, uani takujumaarparput, Johannes Krog qanoq eqqarsarnersoq, massakkumunngaallaq talingapput. Qujanartumik aatsaannguaq aamma Mexicomiut iserteriagartik iluatsinngilaat. Uani arsarneq tigujartuaarnerani iluatsitaarilluariarutta ippassartut neriuppunga målerpaalunnik siuarsinnaassasut. Lars Ole Lyberth tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Minik Dahl Høegh, Miki A. Heilmann. Målimiittuusup aamma taanna asserluarpaa. Assigigaagami assut nuannaarutiginnittarpoq. Isak Olsen kalaallit måliini isersimaqqaartuuvoq. Iserteriakkat ajunngivikkaluarput målimiittuusup asserluaqattaaramigit. Francisco Molfes. Kalaallit arsartui tassaapput Isak Olsen, Angutimmarik Kreutzmann, Aki Palle Lennert, Lars Ole Lyberth, Inuiuk Søholm, Miki Heilmann, Sten Kleist Møller, Suersaq Nathanielsen, Milan Olsen, Kudak Olsen, Noah John Davidsen, Akutaana Kreutzmann, Malik Andersen, Pelle Lynge, Minik Dahl Høegh aamma Knud Skifte. Aammalu måli uniorlugit. Akutaana Kreutzmann. Teqeqquanut. Aamma isertinngitsoorlugu. Ippassaq Artipaali sisamaraarpoq ila. Suu. Immaqa målinngitsoorneq ataaseq ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Immaqa Mexico isertitseqqaartuupput. Sukkasuumik. Tassa takanna Carlos Meyer aatsaannguaq isertitsivoq. Ippassaq unammineranni qeqqani agguaasuat nummer 23 kiatilik Fernando Rodriguez ilimini isertitsinersaanikuuvoq. Ippassaq aamma kalaallit aallartinniaqqaalaarnikuupput Canadamut unamminerminni. Måli isertut siulleq iluatseriartarpoq. Oqiliallassajunnersupput. Illoqarpallaartut nalilerneqarpoq. Mexico sukkasuumik saassussivoq. Unali Lars Ole Miki Heilmannip utipallannermigut sukkasuumik saassussileraluarneq akornuserluartorujussuuaa. Una Kingullermik 2000 qassimerpiaanerpoq uani unammisaqattaarnermi hallimi, Miki Heilmann kingullermik meerarpassuarnik assorsuaq nuannaartorineqarpoq. Aamma sukataarujussuartarami piffissanngoraangat tassa sukattarpoq. Neriussaagut uani unammersuarnermi aamma takutitsilluarumaartoq. Ippassaq. Mexico isertitseqqippoq. Aki Paul Lennert. Aamma isertinngitsoorlugu. Målimiittuat aallartilluartorujussuuvoq Mexicokkut. Periarfissat ajunngivissut kalaallit pissarsiarallattaagaluarpaat. Kisianni matuammassaqqaarpaat. Suu. Mexicomiullu isertitseqqipput. Titarnerup killinganiittuat isertitsimmat. Sergio Santos. Minutsit tallimat sekundillu 30 ingerlareersut kalaallit suli isertitsinngillat aallartittariaqarput. Suu. Tassanngaannaq minutsit 15-inngoriasaassapput. Aana Archibald pingajussaa. Naamik, Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth. Kalaallit torrak. Siulleq Lars Ole Lyberth isertippaa. Tassa Archibald anersaartortinneqalaarpoq immaqa iserteriakkat taakku eqqarsaatigillualaartussaassavai. Minutsit arfinilissaat ingerlasut kalaallit isertitartik siulleq uani unamminermi isertippaat. Periarfissat annertuut arlallit pissarsiarisaareerlugit. Uku Mexicokkut teqeqquini assersuisut assorujussuaq akutaanerup tungaanut ikiuuttaramik qularnanngilaq Lars Ole Lyberthikkut arsaq ingerlaartinneqarluaraangat periarfissanerujussuaqattaassasut aamma aallartinnermi takusaqattaarpagut aajuna soorlu teqeqquaniittut ikiuutingaatsiartarpoq. Piareertoqannginnerani aallartitsipallanniartoq dommerip unissarpai saaqavangunanngikkaluarpoq. Minik Dahl Høegh. Målimiittuusulluunniit taanna asserpaa. Ajornanngippallaalaaqattaaramik iserteriakkat målip tungaanukanneq. Minutsini marlunnik anisitaavoq Akutaaneq Kreutzmann sanioqqutereersoq ajanniinnartooramiuk. Isak Olsen. Isak Olsen. Torrassuaq. Sayed Morales. Strafferluni isertitseriartoq Isak Olsenip asserluataartupiloorujussuuaa. Arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarnermi una annaassineq isumalerujussuuvoq. Suu. Taava målimiittoq anisikkallarlugu maannakkut Angutimmarik Kreutzmann isersimaqataavoq. Taava isumaqatigiissutigisimaqarsimasussaavaat kina aniartupallakkumaarnersoq. Ippassaq iserluartorujussuuvoq Angutimmarik. Periarfissaq marluk tulleriit isertippai. Minik Dahl Høegh. Minik Dahl Høegh. Torrak. Aamma Milan Olsen isertinneqarsimavoq. Tassa una nuannertorujussuuvoq aamma Knud Skifte. Aap. Ilaatinneqarnera ila eqqarsaatigalugu qaquguluunniit periarfissaqarpoq, kinaluunniit sukataaraanni aamma unammersuarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi takutitsilluarnikooqaaq. Ukiorpassuarni aamma takutitsilluartarnikoq kiisami massakkut periarfissaqartitaalluni. Titarnerup killinganut tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat. Unammisut naligiikkallartilersinnaallugit. Kalaallit tunivaannertik ingerlappaat. Suli arsartumik ataatsimik ikinnerulaarallarput. Akutaana Kreutzmann anissitaaqqagallarmat. Pele! Unammisut naligiitsilerlugit. Akutaana Kreutzmannip anissitaanera qaangiuppoq. Anisapallalaaleraluarpoq, aammami anisartuugami. Toqqortilaarluni taassuma tungaanut tunniusseriartoqassanasoralugu. Anisakumisaaleraluarpoq. Isak Olsen. Aamma strafferlutik isertitseriassapput Mexico. Isak aappassaa. Tamatumuuna strafferluni isertitseriassaaq Fernando Rodriguez. Ja! Isak Ajuk torrassuaq. Torrak. Isak Olsen. Aamma arsartut aallarteriarunik saassussineq taanna iserteriakkat taakku isertissinnaagunikki ammartaqattaaraluarpaat kalaallit. Akutaani Kreutzmann. Teqeqquanut Lars Ole Lyberth. Lyberth. Målimiittuusullu taanna asserpaa. Ja, tassa Mexicomiut arsamik tigusiniariartut kalaallit assersuisui inissikkiartupallattarput imatut. Suu. Sukkasuumik pakasaasumik saassusseriarnissamut maannamut periarfissinneqarujussuanngillat Mexicomiut. Mexico iluatsittaqattaaramikku titarnerup killinganiittoq inissanitsittoortarlugu taanna. Sergio Santos. Suu. Isak. Isak Olsen. Ajornavippoq Isak. Torrak illuatungaani Mexicop målimiittua aallartilluarpoq. Målimiittutta akilluataartupilorujussuuaa. Miki Heilmann! Kalaallit siuarput. Uani unammersuarnermi aamma maqaasinartut ilagivaat Miki Heilmannip nukaa, aap. Nuka Heilmann. Taanna peqqutaa paaseqqissaanngilara kisianni. Akanna Miki ussersorpoq. Asseeriartut ilaata isikkani nikisillugu eqqorsimannguatsiaramiuk takanna tusialaarpoq. Tamakku aamma kinguneqartinneqartaramik. Taama pisoqarsimappat kinguneqartinneqartussaagami. Kisianni kalaallit tassa siuarput. Mexico 3-0-imik siuaraluarnikuuvoq. Tamatuma kingorna isertitseriarnermi periarfissanik atorluanerulernikkut kalaallit maannamut siuarsimapput. Assersuinikkullu aamma inissisimalluarlutik målimiittoq Isak Olsen arsarluaqigami aamma. Ai. Unali Mexicomiut isertippaat. Sukkasuumik kalaallit saassussipput aammalu. Iluatsinnagu. Ippassaq arsarneq eqqarsaatigalugu, taamaattut teknisk fejlinik qallunaatut taasartagaat, kukkuluttornerit annertoorsuunngillat. Suu. Ippassaq. Neriuppugut aamma uani annikinnerpaaffianiissasoq. Said Morales, Mexicomiuni sisamaraartitsilluni isertitsisuuvoq. Oh. Kisianni Isak Olsen piareersimalluarpoq. Ajunalu Pele Lynge. Oh. Torrallaqalu. Sillimanngitsoortorujussuarpaa. Isak tunniussillaqqittorujussuugami aamma. Toraarluaqalugu Pele Lynge. Taavalu målmand soriartinngitsuullugu. Pikkunaatsoortorujussuarpaa. Taamaasilluni kalaallit målimik ataatsimik siuaqqipput. Tallimaraarlutik Mexico. Maannamut sisamaraartoq. Torrak. Iserteriagaq una iluatsinneqanngilaq, kisianni suli ingerlaqqissinnaapput. Soorlu allorarpallaangajaa kisianni ajorunannginnami. Suu. Taamaalillutik unammisut nalinngikkallalerput. Mexico ajunngillat, kalaallit ajugaaniarunik suna tamarmi aamma iluatsittariaqarpoq. Malunnarpoq Mexico piareeqqalluartut. Suu. Krydseqattaarlutik, paarlaattarlutik taavalu. Malik Andersen. Ja! Isertitsivoq. Aamma. Mexicomiut assersuiniarnerat iluatsinngitsuullattaavoq, periarfissat tamakku atorluarsinnaagunikkit. Simon Isak Olsenilu taama arsarluartigitillugu. Allorarpallaarmat. Sanimut nikeriallaqqippasinnermik uku Mexico silataaniittui sanilertik ikiorluartariaqassavaat kalaallit, aatsaannaq sanileq ikiutaanngitsoormat pulagaluarpoq. Nateq allarterneqalaassasoq ussersortoqarpoq. Kisianni tamanna pinngilaq. Tassa taama ungasitsigisumi iserteriakkat Iisaap aqqutaa tamaasa isigisinnaallugit assertarumaarpai. Suu. Aamma ippassaq paasereerparput imaannaanngitsorsuarmik Iisaaq Olsen paarlatsissamaateqarpoq. Ippassaq Suersaq Nathanielsen assorsuaq iserluarami Iisaaq assiiniarnermigut iluatsitsinngisimmaartoq assorsuaq taarsiisuulluni pingaarutilerujussuarnik kalaallit siumukalerneranni annaassisaqattaarpoq. Angutimmarik Kreutzmannip iserteriakkani iluatsinngilaa. Maannalu aamma isertitseqqipput. Carlos Meyer isertitsisoralugu taanna pingajussaa isertitsivoq. Taassuma tungaata ippassaq matuniarnera kalaallit Canadamut ajornartorsiutigeqqaalaarnikuugaat taava, taama pisoqarmat aaqqiissutissamik tassani Kuuta K. Olsen isertillugu taassuma tungaa matulluataartorujussuugaat, una Carlos Meyer maanna pingasoraareersoq. Malik Andersen inissilluaqalugu isertitsivoq. Aappassaa. Ajornarnerusariaqanngilaq. Suu. Sassarfigineqanngikkuni taamatut misiliillattaasinnaavoq, aamma teqquanut. Pele isertillugu. Ippassartuut arsarluartiginiarunarpoq. Suu. Ippassaq ataasiinnannguaq taamaallaat iluatsinngitsoorunarpaa Pele Lyngep. Assorsuaq ukioqqortunngilaq. Suu. Tassa team timeout Mexico piumasarimagu kalaallit nillianertalerpaat. Aakakkua nujakitsorasaat team timeoutimik oqaloqatigiikkiartorput. Una team timeout siulleq Mexico piumasarivaa minutsit 17 sekundit 24 ingerlareersut. Taava tassa unamminerit ullumikkut una kingullersarivaat, kalaallit aamma Mexico unammisut isiginnaarpagut. Unamminerit aqagu ingerlaqqippata USA Canadamut unammissaaq, kalaallit Cubamut, taavalu Mexico Puerto Ricomut. Cuba sakkortoorujussuuvoq, ullumi Cuba Canadamut 40-24-mik ajugaavoq. Takussavarput Kalaallit aamma Cuba aqagu unammilerpata qanoq ingerlasoqarumaarnersoq qilanaariinnarsinnaavarput aamma pissanganassagunaqaaq. Taava sisamanngorpat arsanngikkallassapput ulloq qasuersaarfik. Cubakkut tassa arsartoriajuttarpaat soorlu angisuut sanimut nikeriallaqqissut pissinnikkaarujussuit, imatut arsaqatigiittariaasiat kusanarnerpaanngilaq kisianni ataasiakkaatut assorujussuaq sakkortuujupput, taakku pissanganartorujussuupput kalaallit unammilerpagit. Siulleq una ajugaaqqilaarsinnaagunik. Suu. Finale taanna qulakkeerniarsaralugu. Tassa maannamut takusinnaasugut malillugit kalaallit USA artorpasinngilaat. Taamaattumik ullumikkut Mexicomut ajugaanissaq pingaaruteqarpoq. Milan Olsenip titarnerup killinganiittoq parilluataartupiloorujussuuaa. Nerinnakkaluaqaaq kisianni Milan Olsenip ajornartorsiutiginngivippaa. Suu. Massakkut Miki Heilmann sassaqqavoq femmitsimik taasartagaannik. Aamma akornusersuilluarpoq. Angutimmarik Kreutzmann suli arsartinneqarallarpoq saamiata tungaani. Ippassaq aamma arsartunik taarsiisaqattaarneq unammineq ingerlatillugu ingerlanikuugami nukiit agguataarluartorujussuullutik. Taamaattumik aamma isertitat agguataarluartorujussuupput ippassaq. Erik Andersenip arsaq katappaa. Ikusimminneqarunarpoq Malik. Milan Olsen takanna ussersorpoq. Takanna dommerit oqaloqatigiikkallarput. Allagartaq qanoq qalipaateqassava? Allagartaq aappaluttoq. Naamik, minutsit marluk. Naagga, allagartaq aappaluttoq takutippaa takanna. Takanna ussersorpoq. Ikusissortoqarsimasoq taamalu takanna aniartorpoq. Mexicomiut arsartuisa ilaat. Aap, aap. Malik Andersen minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Kisianni una Mexicomeersoq aappaluttumik nittaavigineqarpoq. Suu. Taamatut paasivara. Takujumaarparput Malik aniartorallarsimanersoq aamma kalaallit assersuisui massakkut qassiullutik nikorfanersut takujumaarparput. Aap, tallimaannaapput. Suu, minutsini marlunni anisinneqarpasikkami. Normua takunnginnakku Mexicomiuni anisitaasoq. Neriussaagut pingaarutilerujussuaq. Suu, suu. Assersuinermi soorlu. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommerit naliliipput. Straffe siulliit marluk Isak Olsenip annaappai. Aamma una taamaanniassasoq. Morales. Isertitsivoq. Kiinaata eqqaatigut. Suu, Sayed Morales. Kiinaatigut eqqorsimasuuppugut suli mumigatik allagartaq aappaluttoq marlunngorniarlugu. Suu. Strafferluni kiinaaruineq. Tassa aappaluttumik takutitsivigineqarnermik kinguneqartarmat. Målimiittuusoq anisikkallarlugu. Taakanna Kuuta K. Olsen iserpoq. Ilisarinngitsoorujussuarpoq. Peter Lynge. Aamma isertippaa. Isertittuu. Sisamaraarpoq. Peter Lynge. Aamma målmand takulluartarpaa sumi inissisimanersoq. Mexicop målmandia aallartilluaraluarami kisianni aqqutaa målip tungaanut kalaallit qujanartumik nassaarivaat. Kuuta K. Olsen allaanngivippoq Carsten Olsen. Nujakippoq. Suu. Arsaq nipeqqutattupilorujussuugami tammippianngilarluunniit. Torrak. Assersuisut inissisimalluarput Akutaani Kreutzmann. Kia Heilmann sanileriipput, kalaallit arsartut tamarmiulerpapput. Yes. Iserteriagarlu aamma una iluatsinneqanngilaq. Aamma paarlatsissamaata akakkua nikuittarput nuannaaqataallutik. Suu. Aamma peqataasutut taanna Aki Palle Lennert. Kisianni taanna Mexicop målimiittuata asserpaa. Tassa. Aki Palle tamarmi inissisimaffigisinnaavaa aamma silataaniittartuuvoq. Tassani aamma misilinneqakutsoorsinnaavoq. Kisianni massakkumuulluni sisamat iluatsinngitsoorpai teqeqqumi. Tullia. Una tullia iluatsittariaqassaaq. Kuutak. Isertillugu. Kalaallit quleraarput, Mexicomiut arfineq-marleraartut. Assersuinermi målimiittorlu arsarluarmat kalaallit arsarneq massakkut aquppaat, Mexico aallartilluarnerunikuuvoq. Suu. Taanna mumisinneqareerpoq. Suli muminngitsut. Kalaallit assersuisarnerat assorsuaq aamma malunnaataasarpoq Kuutak. Suu. Kuutak iseraangat assersuineq soorlu qaffaqqittartoq. Assut sukataarluartarami assersuigaangami. Aamma una Akutaani Kreutzmannip unitsilluataartupiloorujussuuaa. Ja. Lipperiaraluartoq iluatsinngilaq. Tassa assersuinermi iluatsittut aamma målernertupajaaq nuannaassutaasarput taakku pingaaruteqaqigamik aamma qiimmaallaataasaramik. Team timeout, kalaallit piumasarivaat. Ingerlaneq ajunngilaq kisianni aamma muminnissaq qanilliartormat minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataammata. Muminnissap qanillinerani arsarluarnerunissaq naammassilluarnissaa eqqartorneqarsinnaasut ilagivaat. Iluatsittut arlaliorujussuanngoreerpoq massakkut kalaallit arsarneranni. Una nalunaaqutaq aallakaatitsinermi aqutsisuusoq unitsinngitsoorpaat minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataasorugatta team timeoutip nalunaarutigineqarnerani. Kalaallit tungaanniit angunnissamut nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnermut taanna ajornannginnerulernikuuvoq una siullermik ilaa unammisarnikuuaat Argentina, Brasilien, Chile taakkua ajornartorujussuunikuuvoq aqqut VM-imut. Massakkut periarfissaqarneruvugut una aamma eqqarsaatigalugu USA maani unammersuarnermi nutaanik arsartortaartornikuupput, tassa kingullermik unammersuarmata. Taamaattumik USA siuariangaatsiarnikuuvoq ataasiinnaallu angussinnaallutik. Massakkut holdsortatik taamatut taallugit ilaa unammiartortippaat kalaallit periarfissarujussuaqarput, neriuutiginaqaaq atorluarneqassasoq. Unali unammineq aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Sinnattup piviusunngortinniarnerata qanillitikkiartornissaanut. Suu. Mexico ajugaaffigisariaqarpaat. Kukkuluttortoqarsimavoq, taamaattumik una isertitsigaluarneq atortussaatinneqanngilaq titarneq qaangerlugu. Tummartoqarsimannguatsiarami, taamaattumik Isak Olsen una titarneq qaangerlugu iluatungaaniit. Suu. Assamik aallartissanngortinneqarmat taanna pisoqarsimannguatsiarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Angutimmarik isertitseriaraluarpoq. Målmandiata ajunngivissukasiuvoq Mexicomiut. Suu. Kisianni ukua målit qulit isertinniarneranni kalaallit takutereerpaat aamma isertitsiffigineqarsinnaalluartoq. Tassa tungaanuinnaq måleriaraangami ajornartorsiortarpoq, malunnarpoq taanna. Arsaq sinaanut Målip sinaanut. Oj. Kukkuluttorput taava. Dommeri siggarsimagaluarpaa. Dommeri kingussallutik kiveqqavaat kisiannili Mexicomiut isertitsipput. Takuneqanngitsoornera arsaq isikkamini attortooraluaramiuk. Aap. Målimik naleqarpoq. Kukkunerujussuaq. Dommerip tungaanniit. Kalaallit maannakkut periarfissarsiornertik ingerlateqqippaat. Frans Krüss. Arsaq sumut apuukkumaarnissaa uani dommeritut utaqqinerusinnaagaluarpaat. Kutaaneq Mikael Mann. Straffiusariaqassaaq. Suu, Miki Torrak. Tassa paarsisini unammillerluaqattaartorujussuuaa Mikael Mann. Kalaallit straffernerat siulleq. Minik Dahl Høegh straffertuussaaq. Målimiittortik Mexicomiut taarserallarpaat. Minik måli putullugit. Ja. Mexicomiut målimiittuat Israel. Itialuunnalu alutornaqaaq. Suu. Periarfissinnagu Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Aana arsaq 20-sisoq Jesus. Allattarnera malillugu Jesus nummer 15-imik kiateqarpoq. Suu. Mexicomiunut. Jesusikkut Israelillu. Suu. Mexicomiut saassussiniarnertik iluatsinngereeraat. Maannakkut kalaallit målimik pingasunik siuaqqallutik. Siuaqqaneq suli annertusiallatsissinnaallugu periarfissarsiulerput. Milan Olsen titarnerup killianiippoq maannakkut. Mikael Heilmann. Sassarfigipallakkamiuk arsamik tigusilivinnerani. Eqqumaffigisorujussuanngoqqavaat Miki Heilmann. Mexicomiut sukkasuumik saassussipput, qujanartumik dommerip arpariarfissaani asseramiuk. Qujanaq. Dommeri ippigillattaaleruttorlugu aamma qujanarseriasaarpoq. Arpariarfissaani akunnattoortinnguatsiaramiuk. Aamma dommeriusuup uani unammersuarnermi nunarsuarmi pikkorinnerpaanngillat. Kisianni tassa atugassarititaasut taamaattarput, allatut ajornaqaaq taama. Assersuutigisinnaavarput. Isak Olsen. Isak Olsen assiilluarpoq. Assersuutigisinnaavarput 2018 Panamameqarmat maani Nuummi. Taamani Brasiliakkut Argentinakkut peqataasut. Dommerini immaqa kakkannerpaasut taasinnaasut taamani Kroatiameersuupput Champions Leaguemi dommeriusartut. Taakkua dommerit qaffasissorujussuit taamani maani qaffasissorujussuarmi inissisimasut. Taamani dommeriutinneqarpoq. Tassa unamminermi aalajangiisuusinnaagami ila. Suu. Dommeri pikkorissut unamminermik aalajangiisussaanngillat. Suu. Arsarneq. Aamma oqartoqartarpoq. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Aamma oqartoqartarpoq dommeriulluartut malugineqarneq ajorput. Suu. Tassa kalaallit målinik sisamat maani siuaqqalerput muminnissaq qanillilluinnarnerani. Pingaarutilerujussuuvoq ullumikkut unnuk manna. Imaluunniit oqarsinnaavugut unnuaq manna. Kalaallit Mexicomut ajugaanissaat. Nalunaaqutaq malillugu unnuaq manna. Tassa kalaallit assersuinerat uani iluatsinngilaq sillimaffiginngitsoorneqarmat aamma iserteriarneqarpoq inissilluarneqaqigami. Kisianni una ajugaaneq taavalu aamma kalaallit USA-mut ajugaasinnaaqqisimmata. Uani unamminermi kalaallit tassa ajugaasinnaagunik sapaatiuppat finalimut anngussinnaaneq qanillisorujussuussavaat. Suu. Aqagu Cubamulluunniit qanoq unammineq inerneqaraluarpat taanna apeqqutaajunnaariaannaavoq tallimanngorpat arfininngorpat kalaallit USA-mut unammilerpata. Målit qulaallugit. Lars Ole Lyberth isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Aamma Cubamiut isertitseqqipput, muminnissaq qanillinerani Mexico qanillitippallaammersaartariaqarpoq. Målinik sisamanik kalaallit siuaqqaleraluarnikuupput. Aammalu isertitseriarnissamut periarfissaq pissarsiarisarlugit. Soorlu. Miki Heilmann isertitsigaluarpoq, kisianni isertitsinera atortussaatinneqanngitsoq dommerit ussersorput, tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maannakkut piffissaqarput. Mexico 3-0-imik siuarluni aallartilluareersoq unammineq ingerlatillugu kalaallit assersuinertik målimiittorlu Isak Olsen arsarluaqimmat maannamut tassa ajunngivissumik inissipput. Nuna sajunngikkaluarpoq. Assiliivitsiguna iluarsiniarsarigaat. Assiliivik ataasiinnaq atorpaat. Minutsit 10 maanna oqaloqatigiinneranni maanngaanniit aamma uani pangeraallalaariarluta taava piareerleriarpata aallakaatitsinerput nangissavarput. Neriunartorujussuarmik kalaallit inissisimapput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.